باهي. pour mieux expliquer mes mots اخترت باش نزيد un autre composant باش نوريه لكم اللي هو le composant hello. hello دونك كان نمشيو له نلقاو فيه juste اللي هو يرجع un div ما يقبل حتى props وفيه console log I'm executing hello function ولا hello component. Bien sûr c'est un composant mais à la base c'est une fonction. باهي باش نشوفوا كيفاش حكاية الميمو توا. دونك on est tout à fait d'accord الhello ما يقبل حتى props. داكوردو معناها نجمو لا محالة نبعثوا له je vais le faire tout de suite une valeur value وباش نقولوا له ديما afficher hello ومن الجهة الأخرى il va accepter cette valeur là et il va l'afficher ici. Donc entre temps juste j'attire votre attention اللي بدلت quelques codes حسنت في quelques codes l'id هوني باش ما نبداش عندي des alertes des warnings في الكونسول l'id ولا عنده tasks.length plus 1 donc كان عندي la taille du tableau 3 donc l'id باش تاخذ une valeur égale à 4. شنو حسنت آخر نحيت des choses que je n'utilise plus حاسة نظفت شوية الكونسول نتاعي. باهي نرجع للكومبوزون نتاعي. Donc هوني عندي donc نشوفوا l'affichage donc عندي hello qui s'affiche ici. باهي je vais ajouter une tâche. Et avant tout cela je vais vérifier ma console. عندي I'm executing hello function. باش نمشي نحي just console log في التاسك فورم نرجعوا لهذه من بعد باش ما تقلقنيش في l'explication. donc عندي I'm executing hello function. باهي وباش نبدل توا باش نزيد تاسك hello learn css يقول القاي باش نزيد تاسك qu'est-ce que je vais changer je vais juste changer في التاسكس في la liste des tasks اللي هي في الاب donc je vais modifier tasks هذي d'accord. donc j'efface ma console نعمل add et نلقى الكومبوزون hello et il est نقولوا هي re-rendered معناها il est réexécuté كأنها فونكسيون عاودت عيطت لها et pourtant قاعدين معناها هو ما عنده حتى شيء يتبدل comme paramètre معناها قاعدين نخسروا في البرفورمانس. donc d'où l'utilisation تاع ميمو. شنو يقول معناها علاش هو صار re-rendering خاطر en fait on a réexécuté la fonction composant parent il va appeler tous les composants fils نتاعو et il va les réexécuter باش يعملوا re-render تاع les تاع معناها UI نتاعو الكل. باهي شنو صار باش ما يصيرش هذا plutôt pour le composant hello نمشيو لhello on va importer ميمو مفسرنا ميمو dans la vidéo d'avant. شنو باش نعملو باش نلفو ميمو hello ميمو d'accord jusque là c'est parfait ما عملنا ما ثما شيء. شوفوا donc l'exécution comment ça va se passer. احنا شنو قلنا en fait هوني قلنا الهيلو قلنا للي باش تعمل هيلو راهو هيلو كاين لي بارامتر اللي تبعثهم له ما تبدلوش ماهوش يعاود يريرنت ترانثبتو. باهي on rafraîchit المرة الأولى عنا l'exécution تاع البارامتر هذا. توا on va ajouter une tâche. j'efface ma console je mets ma valeur ونعمل add task. donc la tâche a été ajoutée ici et pourtant le composant ما عملش re-rendering. tout ça grâce à Memo qui est apparu depuis la version 16.8. نجمو نزيدو تقراو على الانترنت principe de memoization مش memoization d'accord. donc نحطوها على جوجل memoization راهو تفهموا le principe تاع technique c'est une technique d'optimisation de code. نزيدو اقراو عليها.